E te toe fia lelei loa i o, se i avatu le tala lea, Setui, e te toe fia lelei, aua o lea foi o le a toe tau fia lelei ma siisii nai faamasino. Aua tou te popole, lea o le a toe foi le malosiaga i le Palemene. Ioe. E te fiu e te fia osooso solo e sue ni au aukau, e te oso ae i lea mea ua vaivai. Tusa la e te faapea oe e te oso i o ua malosi. Vaai, na o ese foi Fiame foua le Malo, ua o le mea tonu lava lena e tau o le fou Malo. E oso ma lau tamai oe vaega e au ia Fiame, o le a le mea na tupu? A lea na tatou toe foi i le atunuu, o le a le tali a le atunuu? O ese uma outou. La Tulaau le Malietoa, o ia e matou te faatuatuaina. O le mea la lea la a tupu, lea foi ua faitau e le toeaina i lona mafaufau, ah, I think pei lava ua feita le Faamasino Sili, pei lava ua feita le Faamasinoga ia Laauli ma le vaega lea. E te oso atu e opogi le mea na, a ua taoto le malosiaga ia Auapaau ma le Palemene. O le a le mea lea o le a fai Leiataua? Sui uma Tulafono. Ioe. Aveese uma. Tusa e te oso atu loa e te fafa i luga o Faamasino, ae toe foi mai lava le malosiaga aua o le supreme power lava, e toe foi mai lava i le Palemene, ae foi mai le Palemene ua atoa uma lava numera, a, na, na atoa le numera e te fafa loa i luga o le Faamasinoga, ae tou felelei faatasi uma loa i Oki mai rikoki lea. Ona tupu ai lea o se ritoti ua faamalolo uma mai nei faamasino. Tusa o le aka nga, lea ua mataua atua. O le aka nga, o le tatou aka tifaga nga lea la i ai. Tusa e te femoumouai solo e tau sue, ae e te pai atu ai lea mea ua vaivai. O mea na e vaai atu ua malo, ae na e pai lava vaivai. E te pai atu vaivai. O le taimi foi lea la e papai ai, la e te papai faapea la e oso e toe opogi ia le CJ i faaiuga ia tou te vaavaai atu nei le fai mai nei. O le taimi lava e te fafa i luga o le CJ, ae ua avanoa foi ma le nofoa latou ia. Ua toe foi mai le malosiaga i le Palemene 2/3 e faamalolo uma ma tutuli ese uma ai nisi o ni faamasino. Leai o le process lea ta te fai atu ai, ta te le fai atu o le E leai se tala a se isi o fai mai lena mea, but we can see it. Ua matou malamalama ai, ua le o mafuaaga lena lea tou te feita i le polokalame lenei Leiataua, leaga o lea ua ma faamalamalamaina tagata. Samoa, o lena. Ioe. Ia la ka pe ia issue. O a la, O le isi aga issue. Ia. Faaaoga sese tupe le 5 miliona i le Sigafua. Oh, sorry. Ua matua ita le toeaina i le faaaoga 5 miliona i le Sigafua. A o fea ave i le, a o le aso na tau finagalo, o fea tau ave? Mai ave e faaola ia paoa ma. Ae faafefea le, le malae vaalele i Tiavea? Fia miliona lena tiaiga? Ia e musu e talanoa i lena mea. E le fia talanoa le toeaina i le mea lena. E mumusu foi lau tusitala fesili i lena mea. Fefe. Fefe e vai tatou fai mai i le ita lenei 5 miliona e ita ai. I lopo mo se 10 miliona a le Malo i le mea lea na tea atu. Ova. Ova, ha. Ova. Leiataua ou te tautino e ova. Kusa toeitiiti e isi le a triple, double, triple, trouble. O le a le faafāina? A, kusa a faaluaina o le double, a faatoluina o le triple, ae a faafāina? Lona uiga e lua sigafua e mafai ona fai i le taimi lenei. Ua trouble loa. E, o le tupe maua la ua maua e le Malo i le taimi lenei i tagata ia na malaga atu i le fua ma, a, remittances o tupe lafo atu ma mea uma, kusa ua kava ai foi ma le 65 tele lea o le a tapena i ai. Leva. Ua kava. Ua maua ai ma tupe o le 65. Le la, le la kakali anga me ua langa la e pisi Palemia. Leai, la e pisi le Palemia. Lau Afioga i le Palemia, ia, aua e te popole fua lea, tuu mai ia maua ma te agaia le aualii ia mo lenei taimi. Le la, le la, le la faa-Palemia ia, a, temporary. Kusa le la, lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, Agalosa, aumai ia maua e faa, ma ke allow mai maua ma ke, a, temporary media PM. Ia la la kakali i ai foi lele ae pisi focus outou i mea ia e faaumaga aemaise o tatou Malo Malo nga i o ia lelei. Ia focus pea lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le tatou Kapeneta ae tuu mai i le i le i le Deputy Media Prime Minister ia tuu mai Ko mai lava maua se i mapopo atu ale a. Ia na avatu lava lea o le tali a le toeaina, leai ma se isi o le media e malamalama i nei mea se i tali atu i ai. O le o le matua le malamalama. O le mea foi lea e alu alu Tuilaepa i fesili a le media, e talitonu lava Tuilaepa i mea e iloa e Tuilaepa e le oo i ai le malamalama a le media. Leai ma se isi e tali i ai. You know, se i fesili foi la se isi mea ma se isi mea, ia, tupe, tupe faamoemoe mo le teuila. A, e le mafai ona faapea atu, e le o tupe le teuila lea ua faaalu i le i le foi lea tutoatasi. Leai ma se isi e fai. A ua ua sau lava atoa le toeaiina o le faaaoga faaaoga le tatau o tupe nei a le Malo. Ae na i ai se isi na fesili po o le a sona lagona o la e ave i tagata? Na i ai se fesili a se media faapena? Leai. Ah, Leai. Stupid. Ah, vai sisila, nei vai. Ke loa le tele o mafaufauga ua afa mai faapena tupe maimau. Ona fesili lea, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e mafai ona e faamanino maia o ai le maimau i ai tupe? O le ave i O ai tagata. la maimau i ai? Ah, o le uiga o lau saunoaga ua maimau ona ua ave i tagata. Ae Vaai tatou i ai. Na sao lelei ia. E le o ni tupe o mai fafo, o tupe o lea e tuu i tagata i totonu o Samoa, e toe faaaoga ma toe foi i le Malo, ma toe foi i le Malo. Ua vaai tatou i ai. O i lea e mafua ai lau tala, ua ona ua masani lava i le uu ma le fue. Ua masani. E le masani le toeaina i le avega o ni mea faalauaitele. Ua masani lava ia i le ave ma se tau i ai. O tou uma ai agaga lelei i ai le toeaina. O a uma mea agaga lelei le toeaina ia oe, ia outou ma tou aiga, faafetai i le Atua. Ae e tou te mafaufau lava outou po o ni auala sao na fai ai na mea. Ae o lea ua faa, ua vaavaai mai, ua matuā tufa lautele, ua aao mafola. Lea kaua, vaiaso le Gagana Samoa, kasi lea upu lelei, o le aao mafola. Ua faafofola mai aao o le Malo, se i inu foi e o lo o aukovaa atu. Vaai, 50,000 alu le auvaa, Malo. O ai la e alu ai? O alu i laupapa, o alu i foesipuni. Ae e la foi sai ngā tupe. La e alu i tagata soifua o kama fanau a Samoa. A ua leaga mai pei o ngai leoleo mo lenei taimi, ae avatu lea 50,000, kufa kufa i ngai tamaiti ia na. O ai la e alu i ai? Inu ai aiga. Ave le tupe ma le kolokolo o Kamauli, ave le tupe ma le telefogi o le Vainuu, o fea o avatu tupe ia faamagoto o le vaa i le sami? E avatu la e i ai le tapuaiga a afioaga ma nuu. O ai e aeae ai? E ifo i totonu o le atunuu. O a tupe ia e o i aufaipese, 5,000, 10,000, so what? Ave ma le atunuu. O fea la au kola na folafola? Ua ua e silasila la i taua na o pepelo mea ia na lau i le atunuu. Aga. Lea la ua tou vaai Samoa. A lea ua tou vaai ua mateia le tupua a le tou toeaina lea na o kuluku ma pepelo mea na lau i le atunuu. Fea la le kola? Fea le kola lea na tou folafola? A le ave ngai meaalofa ia ma ave ia te au foi lea ia te ua. Ou te iloa e alu i luga le mau meaalofa. E le, e le gata le tausaga lenei. Tausaga e au faaluaina ia. Yes. Ma e, o le upu lava lea na folafola e le Afioga e le Susuga i le Laaulialemalietoa, ua uma ua tatau ona manuia le atunuu. Ua uma ona manuia ituaiga mea foi lele, tulou, le au maumea ma le aufaipisinisi. Ua lava ia le tou inu, ua lava le tou eli. Tou te le i malie, eleele e le malie i vai. La saga uku, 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 uku lo tou manava ae faafefea tagata o le atunuu. Ia, o lana isi mulimuli. Ia. Ua fiu e tuualalo i le Malo. O ke le iloa pe na vaai se tuualalo a Tuilaepa. O le a lana tuualalo? O ke le iloa pe a lana tuualalo. Ae fai mai ua fiu e tuualalo i le Malo. O le galuega ia a le HRPP, o le tuualalo. O ke le... Faasao lana tala, ua fiu e taufaaleaga le Malo. Ua fiu e taufaaleaga le Malo. O le saoga lena. E le leaga le Malo. O fai mai ua fiu e tuualalo. Ua mafaufau po o a tuualalo a le toeaina lea na fai. E leai se tuualalo na a tausaga atoa nei po o le 5 tausaga, le la o 5 tausaga na pau lava mea faalogo ai o le taufaaleaga, taufaaleaga. Eseese mamao lava le tuualalo ma le taufaaleaga. A lea ou te fai atu ai. O le a lena, o le a lena mea fai mai ua fiu e tuualalo. O, o, e ese sau tuualalo o ave ese au mea e ke sau fai mai luga o le media. Fai atu o le fesili. Se i vagana, o ese sana tusi faapelepele la e ave ia Laauli a le Malietoa, e tuualalo ai, ia maybe la e justify lena tala. Ae afai o tuualalo lea le ke sau fai mai luga o media au tama ia e lele e feofeoai faapeolaiga faapenei. Ma au mea ia e faatalanoa mai oe lau tama na alu i sa na alu palota. O le a la lau tuualalo na e leai sau tuualalo na o lou tau faaleaga. E oo foi o tusi na e le o tusi i le Palemia, o la e tusi i le Observer. O le a la le ituaiga tuualalo? Soli, talofa e. Talofa i se toeaina. Ke loa lau tala a Leiataua. Ou te fiu lota loto ma lota mafaufau e tausaili se pahaganoa. Se i tatau fesoasoani ai i si toeaina e toe apelepelea mai ma fai faalelei tulaga o ana taumafaiga. E moni lava. Ae ou te fai atu sao lava le tala lenei ma lota loto faamaoni Samoa. O isi taimi, faapea outou ma te le alolofa ia Tuilaepa. Ou te alofa foi au ia. Moi lava lau tala. Ai e le, ou te le fai atu se tala e vage ai. Faapea e i ai lou loto alofa i le toeaina. E ui i lou le fiafia ma lou le lagolagoina o lana, o ana mea e fai, ae e ta te taumafai lava. Ia i ai se aso o se taeao se i ta taumafai e tau fesoasoani ai foi i ana ia, tulou. Leaga e gagana ou fai atu, a ua matua faaleagaina e le maualalo o media ia lele, le faatalanoa e le homeless i nei. Tuilaepa, o la e faatalanoa e le homeless. E ke iloa o kānaka o le homeless. Ko Yes. Ko penefiti. E o le home, laga e penefiti uma la homeless le i ai. Yes, Tuilaepa, Limongi, Fokoe, o lea e faatalanoa outou e le tama o le con man, o le gaoi, o le scam, o le whaka, o le, o le a foi le mea lea tou te faia i le PG, o le whakaranoa outou i le PG. Sorry. Stop signing up with this. Ni a kaua. Vai vai e ngus, vai vai e ofe ika le. Mai. I rather go with the PG than go with Tuilaepa. E sili ai lou sign up i le PG. E sili ai le kou o ifo i le PG a kongo e lusi sina tamai tupe a la e maua sina tupe. A o le mea lea kou ke omai ai i le homeless, o le tamaiti lea o le homeless i ia makou, o le homeless. Ioe, ua ou fiu e faapipii pepa i tai. Ke le oe, ua ou fiu e faapipii pepa i tai i K Road ma Queen Street. Le ku university. Yeah, looking for, oi, ko ia la le university, la ave la e faapipii, sue. Wanted. Ia e le foi sina ke lo university. E leai o le mea lena lea ua tupu. Ua atili na e maualalo. Ua atili foi na maualalalo ia loia a Fonotoe ia, ona o lea e faatalanoa outou e le homeless. Tou te silafia, ua uma ona matou suea e le IRD. Leai taua, ua uma ona sue e le IRD. Po o totogi se tax o le, o le, o le CTV media, ua uma ona sue, le nothing whatsoever. E fai lalo le. Leai se, leai se mea leaga foi o le, na o lea, lea, vaai, o le sikaili lea. Let me show you something. This is his producer. This is the Filipino producer that he so talk about us. Le, vaai, na pau lava lea. He looks at the laptop, ia e manatua la le tama lea. O le Apple le mea lea, vaai. Ah. O le tama lea o le 7G. G. Ah. A mea ia le sikala. Ai. Sure. E le le. Oh ia. E le sikala foi Australia. E le le sikala i nei i nei Niu Sila e kele e le ai tango foi e Google i luga. E le se kamupani e fa. Ua kou vaai la kākou o lea e faavalea solo i le homeless le faatalanoaga o lea koiga koiga i Samoa. Ma o lea la koe faaauau le kasuega o le alii lea. Homeless, Canada, Alofa. Alofa. Aveese le McCarthy. Yeah, e leai se McCarthy. No, no, no. Homeless, please contact Godfather and Ace as soon as possible. O le mea lena lea ua tupu. O isi la taimi lea ia te ua, Godfather, ka ke nofonofo mo ka mafaufau. Se po o le a ea se mea lelei se i ka fesoasoani i si nei toeaiina. Sao lelei a lau tala na tau fai atu la lea ua oo i le aumaiga. I think a tatou e o lava i le tatou nofoaga tuai, ta te follow lava i ana press conference. E ala ona ou follow ai, se i vaai pe i ai se mea lelei se i ta aumai se i ta talanoa i ai. Pe i ai se issue manaia foi lea faapea, sole, matautia le mea lea na fai e le toeaina nei. Ia, ona ta foi lea lea e foi lea e aumai i luga lana idea po o se manatu lelei, po o le tuualalo foi. E leai se mea. Tuilaepa, I mean, Asiata e leai se mea. O le mea foi lena lea na ou follow ai i ana press conference, o tau le tilotilo lava i Limoni ia ma Fonotoe. Ae la ou tilotilo ia Fonotoe leaga o le loia. Ou te fia tilotilo foi pe i ai ni ona manatu, manatu lelei. Ni manatu lelei e fesoasoani i toeaiina ma fesoasoani mai ia tatou ma fesoasoani i supporters a le HRPP. Ae la ou tau tilotilo lava i Limoni i isi taimi, leaga o le faitulafono. O le quality foi lele o toeaiina e sili mamao ai ia sui usufono HRPP lea e le o omai i luga i polokalame valea ia. I lo le toatolu lea e omai e aumai le finagalo o le HRPP, aumai finagalo o le aualii ia e nofonofo e leai ni latou tala o faia. Nga tonu lava. E pei ona fai atu, o la e i ai isi tagata la e mananaia i o latou finagalo la e nofonofo e le o omai i luma. La e nofonofo lava, ae manatua mai, e lua ituaiga nofonofo la e nofonofo ai, o le nofonofo inoino, a. Ma le nofonofo fia pua'i. Aua, aua o lea e fai makauliki mai, lea tau, o lea e fai makauliki mai ia, ia talanoaga a isi aualii na, a isi aualii na e fai le pito i tua. O lea e fai makauliki mai, o le mea lea e kauliki mai, matua le, o le tagata mua la e le fiafia ai le pati. A fai se palota faalilolilo foi lele tusi i la faataitaiga o le fesili, o ai tonu le tagata lea e mafua ai na inosia le HRPP, ae tago la le faipule o le HRPP e tusi i lalo le igoa ae faalilolilo, e te iloa le tagata. Limoni. Limoni, na o le tasi lava lana. Tasi lava. 11 i le tasi. Tusa o le tagata numera tasi lea. Na leaga ua ou talanoa, e i ai isi sui o le HRPP o lea e malaga mai ma matou talanoa i nei. O le tagata mua lea lea e tusa o le o le vai oona lea lea e lea e mafua uma na. Ka fefe ae alu ese Limoni ae alu alu se isi ana pati fai sana pati. Na e vaai e. E le mafai. E sea. Leaga e ai afifi toeaiina ia Limoni. Oh. E isi faa-Samoa faapena, ai afifi. E nga. O le ai afifi. O le lima lalau. O le ai afifi. A nga ua e maua lelei. Ioe, o le ai afifi. Mea uma e maua e toeaiina e teu ma Limoni. Ia nga. E fai tama leaga. Fai tama leaga, fai tama. Ioe, faapito. Faapito. Ioe, faamatanana le tama lea. Mo logo vai. O le mea lea, o le mea lea, ua logo vae le tama lea i mea a le toeaina lea. Ou te matua tala atu i le fai po o 3, 4 tausaga talu ai. O faamatala e le toeaina ia mea foi e fai e isi faipule. A fai a Limoni, o le tama lena o le tama faaoso, a tama na o le faaoso ona faaoso laia lea. O le upu moni pei ona ou fai atu, e oo foi ina ia ou o ia i nei, ou te iloa lelei HRPP, ae lelei ia matou fegalegaleai, matou fealofani ia, seivagana ai si au vaega foi ia e lalafi solo, a o matou ia lea ua i inei i Aukilani, mo le silafia mai Samoa, ua matou seki matou. Lea ua matou omai o faatasi ua seki, matou fonofofotua lea i ai. Pe ke FAST pe ke HRPP, matua matou galulue faatasi. E leai a, o, o, o tatou, o mea foi ia avatu i le polokalame, e fitoitonu lava mo na o le au tulou, na o le aualii ia. A o le lautele ia ma le, ae pei la ta te iloa lelei, a ka fai atu nei ia ta tama foi ia lea ta te iloa, sole, te la le mea ua tuuaiina fai se tala se i si tou vaega. E tasi lava le tala e muamua fai mai. Mai tou te iloa outou. Se aga ua alu ese le ulu popoo lele. Vai vai o i ina tou te iloa ai o le tagata lea lea matou te feita uma i ai. Ka ilo ia Amerika ma, ma Amerika foi na tatou i ai e, e lelei foi le HRPP. O nei Niu Sila ou te le i vaai se, se division foi lele e tau mai ai e, e tatou te, tatou te feteenai. O Niu Sila, pau lava lea o le mea lea na tamitamita i nei. Po o le a le HRPP e fusi faamaoni e fusi lai faafetai ka ke iloa le momoli atu le faafetai tele. a le tatou Komiti a le Fono Faufautua ia Samoa lava loa i Aotearoa. Tatou fealofani tatou. Aua tou te, aua tou te attack ina le tagata. Pei ona ou fai atu, o ma issues ia ma te faasoa ai, leaga o mea foi ou te iloa na tou te finagalo ai, la saga fai i fea le faasoesa. Faamata ana faapea, tulou a, ana faapea foi mo te vaai atu e faapea le matou taitai a le FAST. A le ia taua. Ana faapea o se a tulou a aua leaga e le faapea se amio a le afioga i le Palemia Laaulialemalietoa. Ae ana matou vaai atu la i se sui Palemia po o se isi foi lele pei o se kailia limoni na le sau faaoloataua ma le mafaufau i le atunuu. Oh, HRPP, ua leva ona tou vaai mai, ua matou faasasaga i ai. Sao lelei. Eseesega na o tatou. Le ala lena lea ala ai na matou fai atu, aua tou te feita i le tagata, tatou o i le issue, feita i le issue. O le issue. Tatou o i le issue, tatou o i le mataupu lea e faasoa. Le mea la tou feita mai fai mai o le ma le mafaufau, ma te le o le mafaufau se Tuilaepa, ma te le o le mafaufau se Limogi. Ae o tou fai la, o le fesili, o tou fai la ia Tuilaepa, o tou fai ia Limogi, soia le le mafaufau i le atunuu. Leaga, a o tatou ia i Aukilagi, se kueli paleni faakafafa tutusa tatou. Leai sologa lelei. Na e silasila i le tatou sisigafua lea na fai nei. Manaia. Toatele le au HRPP le Oh, ka, ae le tumu le na faatumulia ai le ia tau. Toa ou vaai lava lea e le gata o totonu, fafo, a o luga i le, luga i le pito i luga foi lea, matua faatumulia. A o fafo latou ia i le maketi lea na fai i fafo, le anoanoai o tagata. O le tatalo foi lena, tatou omai tatou, tatou tutu faatasi, fai tatou fuafuaga lelei. A fai foi lau ia polokalame ma faasoa, a la e maua e fai le maua faasoa ia mo le lelei o Samoa. E le sese le tala lea e fai atu. Aua o ai le paga, o ai le paga, o ai le paga limogi pe a faatusa mai i le, i le FAST, tusa o le kofiga. Kofiga. Failautusi. O ai le failautusi a le tatou a le FAST? Vao. Vao ao. Vao. Ah. Ae fua la faale-mafaufau, a na tatou vaai atu nei faapea tulou Vao ao se i faaaoga lou suafa e fai ma faataitaiga. A na vaavaai atu nei la tatou le FAST, o si kaili ia a le afioga a le tofa Vao ao, na le puga ea le media, ah, fai mai lenei, fai mai lena, fai mai lenei. Ua ke silafia outou le au HRPP, ua leva na faasagasaga i ai, ua leva na matou faasagasaga i ai. Leai matou te le faataumatatao, ae matou te o i le issue. Penei ua leva na ave sa matou tuualalo, malie ia lau susuga i le failautusi o le Pati, a le tatou FAST, se faamalie lou loto, faamama le sausau, o lea e tau keep le, le filemu, le peace, onosai ma, penei ua leva na ave i ai le tuualalo. A o le fesili, e i ai ni fatu o outou ia lea e faaleoa, lea tou te omai tou faaleo, taatia ia fake page le au palaaai na e lalafi solo mai tua o fake pages. A o le aualii ia lea e faasalalau, e i ai ni tou fatu e mafai ona tou fautua i tou tama ia e toe omai palapalau vale mai luga o tou polokalame. Ae na le tou fali o tou nifo, tou te talitalie i ai pe a o atu e upu leaga i luga o tou polokalame. The answer is, e tutusa uma lava outou le leai o ni tou fatu. E tusa o latou lea lea e expose ina ia le vaivai o Tuilaepa ma Limogi ma Fonotoe. Pau lena mea lea e lelei ai le aualii ia, o le expose ina o vaivaiga o faipule ia. Ia lena.